Shatembea kwa miguu kabla kwa msteze zero. Hakuna brother sister do woloni jo. Zaidi ya joto mvua na jua na msotoro nikuza nikakua. Labda gate na washikaji wananijua. Kweli shida kama moto zinaunguza naungua. Mula pay, I'ma come again. Fuck you, coyote. I pay my money in the studio. Forget any profit. I don't waste my time because my time is money. Respect anyone. Tekamushimira ugiye gukurikirana iki kiganiro mbanze muhikaza uherereye mu nce zitandukanye z'igihugu. Uyu ni Sedu ni Bambariyo. Platform yiyemeje gufasha abana b'Abanyarwanda kuba supporting uko ishoboye. Ngira ngo nawe wakoze wakanze kuri buto ukatangira kureba ndagira ngo ntupozinge ngo usubire nyuma tegereza urebe bigiye kubera hano ngira ngo ni ibisanzwe nkuko mubisanzwe mubizi iminsi ishize ni bato n'ubu icyo turimo ni bato uyu munsi rero murabona umusore imbere ya kamera za Bambariyo today ngiye kumuha chance arabanza bibwire then muhe chance imwe kugira ngo abashe kuza muri iyi movement araza no kumenya impamvu ahagaze hano ari umwe gusa. Rero wakoze subscribe reka musubire umugisha nawe utarayikora yikora uhitubona. Well, natangira mwikaze kuri Bambariyo bro. Yeah. Urakoze. Well, komeza. Yeah. Urakoze. Yego. Ngiye amazina y'akabyiniro ari street. Amazina y'akabyiniro. Ari ujya street. Yego. Ni zero. Ni zero. Yeah. Zero. Zero. Well, so zero amazina y'ababyeyi nayaye. Amazina y'ababyeyi binafsi. Binafsi. Waziri. Ndagira ngo uhagarare neza muri frame. Yeah. Then ntibikubuze kuba sharp ariko uhagarare neza muri frame kugira utaza kuvamo. Witwa ngo bi amazina y'ababyeyi ni zero. Zero. Ay'ababyeyi binafsi. Binafsi bisobanura ubwanjye ku giti cyanjye. Ubwawe ku giti cyawe. Amazina yanjye ababyeyi banyise ku giti cyanjye. Okay. So binafsi papa wewe niwe wakwise binafsi. Amazina ntabwo ari izina ntabwo ari binafsi. Izina ni Waziri Yusuf. Waziri Yusuf. Well, ngira ngo birumvikane. Byari rincanze marika aho ni waneza wa mugani. So impamvu hagaze aho ngaho urayizi. Impamvu magaze anga no kwereka Abanyarwanda icyo nshoboye. Niyo mpamvu mwakizanga. Okay. So ngiye kukubaza ikibazo kimwe. Uri gufilinga gute ko uri muri studio? Ni pura. Ni pura. Yeah. So kuko uyu munsi rero wanyaprochinze ukambwira ko hari nta gahunda nari mfite ndi uwumwe. Yeah. Nahisemo kuzana gang. Wasanze nari mfite gang nateguye. Ndajya muri iyo gang ucuzingemo mu mushaka then mukore battle. Urumva? Yeah. Nagukoma nubwo yaba yarakomeje rwose urihangana ariko natagukoma kuko nundi yaba yarakomeje cyangwa atarakomeje urakomeza nyine nawe ujye mu bandi nje nta muntu njya nima amahirwe nta muntu njya nima opportunity cause nobody knows tomorrow niko believing. Okay, wachuzinga muri gang yose iri hano even na producer niba yiyaminiya nawe wamuchuzinga mo yatubwiye producer you ready? Producer not ready. Gang, you ready? Yeah, we ready. Get up, man. Okay. So, wisemo Mura Banks. Yeah, Mura Banks. Okay, abo bose wari ufite uburenganzira bwo kubayitamo. Yeah. Ariko niba ubona umuntu ushobora gukompeta ari Mura Banks, well, Mura Banks yakwegera mu gakubita. Yeah. So bro. Good man. It's a good man. Yeah. So, wambwira ukuntu uri kwiyumva my brother? Mwe mikoro mukoresha. Yeah. So I'm feeling happy because that's my real gangster, my real nigga, in the same hood. Yeah, in the same destiny. Okay. Yeah, I feel good. So, ugarutse kuri Bambariyo. Yeah. Ubushize watambukijwe nuko ngo wakupise wirekuye. Ubu ngubu ntago ashobora kugushyira hasi ugashobora n'amahirwe wari wiboneye ukayabura. Wallahi na bikore kabisa. Ntabwo kubita hasi urasanga umuntu bita HB niwe muntu wabimburiye abandi gusohoka imiryango ya Bambariyo. Passport yanjye narayibonye. Warayibonye? Passport yanjye narayibonye. Umenye ngo ntabwo kubita hasi urihangana cyangwa se umusezere hakiri kare mubwira ati njyewe ikanje narakaragiye. Wapi bana, ni gangster man tugomba gukubitana. Okay. Ndagira ngo muze kugira iki kintu ubushize mutakoraga.
iyo umuntu ababwiye mu bifinga iya mbere mu kubita freestyle uko mubyumva ya kabiri mugakora icyo bita babyita gute Marie? Freestyle battle. We want you niggas to be battling each other. Fight each other on the floor. Murabyumva? Let me ask you some problem. Okay. So producer giye kuongera kubitiremo beat. Muhanane. Urukumva uhana undi arasohoka nta miyaga. Dore urigaruye. Nari muhaye amahirwe ngo yisohokere. Urumva? Urigaruye. No fear. Okay, so twagenda noneho producer. Nefite akabazo ariko. Okay, sorry gatoya ngo yarafite akabazo. Yarambwiye ngo nze mufashe akantu ashaka gukora. None okay, nanjye reka mubaze. Ntabwo wiyizeye. Nje ndiyizeye. Niba wiyizeye ufite iki kibazo. Kabisa man. Ntabwo kubita urataha. Producer, ndagira ngo byumvikane. Ngiye kuba microphone. Turagaruka twanzu. Yo, Bamba, I want to remind this nigga something. No mercy. No mercy, kabisa. No mercy. One mic, one MC. Muri kubyumva? Yeah. Noneho mujye no gukoresha mikoro kugira mujye mwasha kwibukiranya ko mwari ugiye kujyaho mu ndasoje. Sibyo? Producer, are you ready? Yeah. Let's go. Hola. Yeah. Desilo. Come. Tulikuta wapi wewe? Tani kasi hata wewe. Yash. Ha. Come. Yeah. Ha. Shatembea kwa miguu. Kabla kwa msteze zero. Hakuna brother sister do woloni jo. Zaidi ya joto. Mvua na jua. Na msotoro nikuza nikakuwa. Labda getu na washikaji wananijua. Kweli shida kama moto zinaunguza naungua. Usishangae kiatu changu nimevaa hautembei. Dunia imebeba mengi, dunia kama sinei. Toko uchuna wezi, usiwezi niachi. Kwani wewe unajiita nani? Tushakuchoka. Ninjye muhamya wo guhamya ubundi we nakibazo mbaza uburyo ninjirira bi. They give me the finger if you are my enemy. My weapon is my mind. Yeah. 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 Squeeze unajiita nani? Kwani tushakuchoka. Unatembea kwani mdomo mingi sana. Changu usishangae kiatu changu nimevaa hautembei. Hey, kwanza ujue hele. Hey, mtani. Hey, kismart tuja kukua kwamba na vingi pengi tujishapitia na madawa siyo kujua kwamba Choku kutuma kuja kuningine nene wewe muda pex kwanja jua hili sio kwa mikrofoni tunakuwa ngumi na weza nikakutia vitasi wewe. Yeah. Mula pay, I'ma come again. Fuck you, coyote. I pay my money in the studio. Forget any profit. I don't waste my time because my time is money. Respect anyone because you don't know behind. I was going to church. Many tries to job place. I don't trust the people. I'm trusting in a gun. I don't have any time for to give my head to see. Holy crowd, give me the power. Forget more hitting. Come on, my time. I will give more everything. Dore. My knowledge was increasing, my wrist power was damaged. Give me any fresh shit. I swear to God for my enemies. I'm a king, it's my boy. Cowboy, I'm a killer. My weapon is my mind. Fuck you, coyote. Kumaze kumwibifuri unije bikongorezaho kukimanika ngumbona nitambukiye agahari kakakwica ngicangwe nicyanjye ngijawe nibyawe genda gakewe niga nakubwiye ko nibyumva mu microphone ningumi nje nazi gushira mu niga hose nje umenye ko nje ndi hejuru yawe hasi hanje kucyuta mukubona ukweto rwanje nambaye ngutarwambaye ni wagenda niga Skia, man, hey, damn. Mano tuyo mukabandi, gahunda mu isi zikonda. Nuko munani bidenze wowe mubuze byo babinadenze. Kumva tukabura no muri ke, bituma kenga kubona umuhera. Kinye kugenda mubure mu maso, uko mubuze sinana kuga. Darira barira bave mbawone bawuza marira cyara twikwe. Uko two gutwike. Hey. Shatembea kwa miguu. Hiyo ujue kwamba
Yeah, spend on money, spend on cash. Yeah. Call me baby, nitakuja kila time. Hey, mbona fanya nikupenda, baby messages away. Haya mapenzi, na wala si kawaida. Hata mwenyewe nimeshinda kuvumilia. Baby nipe juu, baby nipe chini. Haki wala pesa nitamwaga chini. Baby nakupenda, kukuacha sitaweza. Baby nakupenda, kukutenga sitaweza. Walishasema mengi kuhusu mimi na wewe, hatuko hajali kwa sababu hawajui tulipokutania. Hey, tulipojua ni ya. Hey. Yeah, mame, iyo mbonye umukobwa mwiza nka Shadipo, ndamubaza ubikora neza nka Shadipo, ansubiza bikora neza nka Shadipo, akambwira kakabiri disi Shadipo, kubura Shadipo ni nko kubura bino nkarangire nje mfite akamami yo, mami yo, wahuye na Shadipo, mami yo, karibu mukavumo, nibyo koko fone yishe gakino, fiye bari akomeje umukigiro, umwana koko dore nava mu mukondo, nyoko nkabuye kava mu mukondo, kumbe fani yamazene mu mukondo, haba heza ho gatsindwa n'imoki. Riziki yangu nikwambie, kunaenda wapi? Riziki yangu nikwambie, mimi kwanza jue unini unachotaka. Gari nzuri wakupe, nikupeleke Ulaya, hauturudi Kigali weekend kuchivinjari mimi na wewe play. Watasema mengi kuhusu mimi na wewe. Yeah, the zero. Mola Pants. Yeah. Well, thank you so much guys. Yeah. Nagira ngo producer gira ukina mbye. Producer, no mase. Nyango ari umuntu wavuze no mase ko. Yavuze no mase. Bisa aga aho Nagira man. No tolerance. Zero tolerance. Ndagira ngo urebe umuntu uvuga ati iyo karite no iyo karite ukure mu nzira cyangwa se winjize. Gahunda ukuntu imeze. Yego. Tutagiye mu bintu byinshi. Nabakurikiranye cyane. Yego. Harya ni ze. Uyu ni muri bensi uriya ni zero. Muri bensi usanga aho yakomeje kuko aranyeretse kabisa. Cyagenda bonaga hari utuntu twinshi ubudefa afite ariko uno agarutse. Ni mubaya sana. We hanyuma noze zero pe afite ubuhanga ariko hari ibintu akibura. Arabura iki? Nubanga ikintu akibura iyo ari kurapa. Mubwira ikintu akosora. Ikintu ukosora urya amagambo. Urya amagambo gasanga kandi atari sawa. Aho kugira ngo urya amagambo warapa amagambo make ukayakuramo kugira ngo nibura indirimbo uyirapemo neza. Kuko urumva iyo uri kurimba cyane speed ikintu ukora niki nyine urinda kurya amagambo kugira ngo utagenda contract. Kuko ari gishinduka wagiye contract ugasanga ubuza amahirwe. Urumva niyo mahirwe ubuze ubutaha mu kwikosora kugira ngo bigende neza. So ndashaka kumenya arakomeza arasigara. Ko tubyumva nimba hari undi usigaye. Nta wundi usigaye. Nimba nta wundi usigaye ubwo. Wowe twe turareba ushoboye. Ntabwo tureba ushoboye. Niba hari usigaye. Ushoboye nabonye ari zero kabisa we ubu ngubu wapi. Nuko ngo zero ntago akwiye gukomeza. Kabisa kuko icyo tureba azi kuririmba ntabyazi. Kuririmba kereka na sinzi uko nabisobanura. Akwiye amahirwe kuko cyangwa nuko yadufefetse dukubita mu Giswahili. Oya ntago ari mpamvu kuko ndacyumva cyane. Ahubwo ikintu cyabaye nuko nyine ntago biraza neza. Ariko ubutaha mu yindi bato ko biri kose ashobora kugira hagera. Ubwo nuko angarasanga HB mu cyumba cyangwa HB baro. Bajya gukora repetition yagira ubutaha nyine bazaza nyine bari tayari. Reka mbabwire ngo basore banje bamere mikoro bumwe mugire icyo mubaza. So, zero, how do you feel my brother? Urimva gute? Unakubwira ngo iki ni wane? Ni wane? Yeah. Urumva utabaye ashamed kuba umuntu wihitiyemo ari gukubisa. Yeah, ni gamani n'ubusanzwe umuntu yakurabura. This is my crew. Ni na crew ya? Yeah. Mufitanye ngoma? Ngumira ari man. Yitwa gute? Bayita nakupenda. Nakupenda? Yeah. Tukubitira verse. Nakupenda. Spend on no money, spend on no cash. Call me baby, nitakuja kila time.
unavyonipenda baby mimi sijazoea haya mapenzi naona si ya kawaida hata mwenyewe nimeshindwa kuvumilia baby nipe juu baby nipe paka chini why you kidding me aki wala hii pesa nitamwaga chini baby nakupenda kukuacha sitoweza baby nakupenda kukutenga sitoweza yeah well mera mikoro murapenzi nawe agira ikintu avuga twumva dukubitire kuri verse yeah hasi heza kasi kose muri pose ibyiza byose biri hasi y'uburizo bwawe manuka slow down ndazamuka slow up baby we so cool so hot manuka nyemura ndashaka kuba so fresh kuba mu buzima utarimo ni so stress ndakubura baby nkibuka gusenga kuko umwami w'abamatumara stress badiri mu makanzu na wakicirunku peace cause fata pose muri park zuwitwa ka boss byo kubyina zuke biharire no race igihe kirageze baby twisereganye peace cause kura chance mabara yeah kura chance kabisa buri umuntu nawe kwemeza ajya wemera reka mubwire koze bitewe na nuzo kubise nta beat irimo sinzi niba tuzaha HB andi mahirwe ngiye kuntu numvisha uyu muniga nirwo rurimi yisanga mu wundi ikinyarwanda neza ikinyarwanda ndakizi nicyo uvuga ikinyarwanda ni nacyo mvuga ariko igiswahili nacyo kuko niho nisanze cyane undi nge nabaye muri Kenya aho bita Mombasa yeah Mombasa yeah Nairobi Mombasa Nairobi ujya Mombasa ngo bigenda gute yeah ni moni okay what ngendo mva nagwa chance ba ko sinzi ikintu ukuntu byumva mera mikoro nuze tugira ko n'abanyarwanda bashobora kuzambira ko harimo amaranga ariko ngiye nabisobanuye nuko nyine wasumbira ngo kuko nabonye ko akwiriye andi mahirwe akwiriye andi mahirwe na mugenzi we bakazagaruka bakongera bakadukoma then tugahitamo ushobora gupasinga gahita none ko nubundi it's a battle reka tubwire murapensi yicarira sibyo koze ngiye ntabwo nifuza ko umuntu asigara agize none tugarure HB kabisa atwereke ikintu ashoboye niba ari ready yirekure si wavuze ko ikibazo ari ukutirekura kabisa ubwo nibiba ngombwa ko ma brother akubita uyu mu brother wundi biraba ngombwa ko asigara agiye kuvamo umuntu cyangwa tubareke bakomeze tusinzi ikintu ukuntu uri buhitemo ntabwo uri muranjaji uvuga ngo uri umuziki buri muntu wese bafite impano hakabaho akantu ko gukosora gatoya nuze afite impano zero impano afite no kuvuga ngo uburyo arapa kabisa ubona ko arabyumva ikibazo kikaba cyabamo kakantu gatoya ko kurya amagambo nyine yanavuga ugasanga agiye kontreta ariko ni ibintu bikosorwa nyine bitari ibintu nyine biri grave cyane okay so bamere mikoro noneho mbasezere bakubite husu zero now kongeye ukuntu urakiri nyeneje producer akaba byanze tubigenze gute dore ko abanyarwanda bazicagurira muri comment cyane yeah reka nkwereke abanyarwanda nibacagura ko comment 10 za mbere niziramuka zije zivuga ngo zero akomeza zero azakomeza nawe azajya mu bandi koze ngiye kunaririmba ni nawe wadukomye muri ya beat ya mbere tumatike mbere yuko akubita bato abantu bazi kunyumva nawe ngira ngo barabyibuka hari beat twakoze zero ayijyamo arayikoma twese tumanika remember okay so nuko ngende umva zero tutamubuza amahirwe yari abonye koze n'ubu arabikoze ni uko bizagenda kose abanyarwanda nibacagura muri comment 10 bakavuga ati Gina akomeze uzakomeza sibyo murabensi we ntacyo namuvugaho ni kirabit ashaka zakongeraho ndakamuhaye right so ngamumbwira murabensi how do you feel bwa kabiri kuza ugakoma umuntu noneho wakuru I feel all right ubishe gute sinagakosowe kabisa narinzi kugiye gusiga reka nshimire umuntu wese warebye iki kiganiro mubwire ngo yakoze cyane komeza utere support abana b'abanyarwanda mureke twubaka igihugu mu ngeri zose muri entertainment ndetse no mu bindi bisanzwe aba bana nuramuka uramutse uba supportinze usharinze video n'abasore b'abanyarwanda n'urubyiruko aho bagera niwe waba ubikoze wenda iyi video yagera ku muntu ufite ubushobozi cyane gushora muri music akabafata
sinzi icyo yindi nakongeraho uretse kubabwira ngo niba wakomeje kureba iki kiganiro Imana nikomeye umugisha njye ni Sedu nk'ibisanzwe iyi ni Bato Bambario hasta la vista.